Kum 2021 Gilgal Christian Ṭhalai Pawlin kum bul rorela a lo rel angin KTP Idol nei dinga ti chu COVID-19 pandemic leia hun sawt tak hmala thei loa ei um hnungin Pathienin hun ṭha mi siem pekin vawisun October ni 24, 2021 a ṭan thei dinga ei um hi vangnei ei inti hle a, hun ṭha mi petu ei Pathien hming chu inpakin um raw se. Organizing Board Ṭhalai Committee-in an din a, chuonghai chun ṭhang nasa taka hung lain hma an hung lak a, kohran member hai laia tlawmngai le mi inphal tak tak hai zawngin chuongchun hma an hung lak pei a, Pathien zar le anni hai zar chun vawisun hin Idol ṭan thei ei ni a, chuonghai chunga khawm chun lawmthu ei hang hril hmasa ni raw se. Awle, tuhin KTP Idol 2021 a hawngna, inhlanna le hma tienga ei hun hmang ding hai peia Pathien ṭhuoina ei dawng theina dingin hun mi hawng pek dingin Reverend Lalramlawm Inbun, EL ICI Pathien hmingin ei hang ko a nih. Chuongchun in fak khawmin, in dawn khawmin, in thaw taphawta chun Pathien ropuina ding ruokin thaw ro. Independent Church of India, Gilgal Christian Ṭhalai Pawl haiin hi program an buotsai hi Pathien ropuina ding le ama mawina ding chauin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka hawng a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaiin inhlanna hun lo nei ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, khawvel hun tepter tak le hun harsa tak hnuoia kan hma tieng kan ngirhmun ding iengkhawm hriet phak loa kal kan chawi lai le beidawng taka hripuiin a mi nawt buoi vel laia kan um zing laiin, nangin hun ṭha le hun lawmum tak mi buotsai pekin Christian Ṭhalai Pawl hai fe thlenga nangma inpakna hla saka i hming chawimawina hun poimaw tak buotsai thei dinga Christian Ṭhalai Pawl hai lungrila varna le remhrietna i pek leiin kan lawm a, hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che. Hi hun le hi program hi mihriemin chawimawina le ropuina ni naw sien la, kohran bikin thangna le mawina ni bawk naw sien la, Pathien i ropuizie suklanga um dingin le i mawizie, inpak tlak i nizie lo ngaithlatuhai le hi Christian Ṭhalai Pawl hai lai ngeia khawm hin suklanga um theina ding le nangma hming chau chawimawia um theina dingin le hi program hmang sung hin suol lei dam, thina lei dam, buoina chi dang dang leia chawkbuoitu um der loa a tawp chena hlawtling taka i hming chawimawi le sukropuia um theina dingin i lunginsietna kuta a bula inthoka tawp chenin Lalpa Isu hmingin ka hung inhlan che. Amen. Lawm a um, ei hotu Reverend Lalramlawm Inbun a hun intep tak kara hun a mi hang hmang thei pek a, a chunga lawmthu ei hang hril ni sien la. Ei judges hai lawm an um tak zet a, an hun nei naw sa san ti ngei tih, hun hai an mi hung siem pek a. Chu el khela i Gilgal KTP a ding chun anni hai hi sung an um tak zet a. Anni hai baka inruolsikna mi endik pektu ding hi an um khawmin ei hang ring naw a. Chun thei tawp an mi suo pek khawm ei hang ring bawk a nih. Awle, inruolsikna chu ei hang ṭan ta ding ni sien la, contestant hai vawisun hin hla an hung sak ding hi chang khat le a thunawn ning a ta, a thunawn um lo hai ta dingin chang hni an hung sak ding a nih. Tuhin ei hang ṭan nghal ding ni raw se. Hla sak ding le i group hming mi hung hril pek rawh. Ok, ka hming chu Chatuon Ramhlunnei a nih a. Taisen group-a inthok ka nih a, ka serial number chu 52. Ka hla hung sak ding hi I Ropui ti hla ka hung sak ding a nih. Aw Lal Pathien, i thilsiemhai ka ngaituon, mak tina in ka lungril a sip hla. Arsi ka hmu, vanin rum ropui ka hriet, i thilthawtheizie khawvela an puong. Chun ka tlan ka sandamtu an pak che, i ropui, i ropui. Chun ka tlan ka sandamtu an pak che, i ropui, i ropui. Ka lawm e. Welcome, welcome. I hla sak hmain, i hla sak ding le, i hming le, i group hming hril phawt rawh. Ka hming chu Liberty Lalsangmawi a na. Kan group chu Taisen group a nih. Ka hla hung sak ding chu Inpak Tlak Pathien, Solomon V Hmar-in a phuok ka hung sak ka tih. Sak thei nghal. Lalpa, i van i kutsuok thla le arsi ka ngaituo changin a va mak ngei de aw. I thilsiemhai po laia i lungsuokna tu, i hringna ngeia intlan ngai mi suol tak hi. I mi hriet zing am a na, i mi hmangaina hi, aw a ropui ngei. Inpak tlak Pathien i nih, i ropui i ni ṭha si, inpakna hla thar sakin, ka lungril popoin aw, i hming inpak ka tih, Lalpa i va ṭha ngei. Ka lawm e. Grace maw? I hming tlun suok le, i hla sak ding le, group hming. Grace Tlangthangmawi. Grace Tlangthangmawi maw? Aw, ka hla sak ding chu Siem Thar Ka Ngai. Lungla, sul ral hnia kal chawiin, i rawng ka bawl ve theina dingin. Siem thar ka ngai a nih, Lalpa. Kei mi chau tak le hrang lo tak hi, i lalrama sin thaw ding tam tak ka nei. Ka hnar thei si naw, taksa le thlarau siem thar ka ngai a nih. Welcome, welcome, correct. I hla sak hma, i hla sak ding. Chun i group hming le i hming tlun suok. Aw. Ka hming chu Lalrorel Zote. Ka group hming chu Taisen group. Chun ka hla sak ding chu Krista hmangaina ti hla a nih. Krista hmangaina changtu ding hin, tu am ka na, ieng am ka na. Ka tlawm taluo, ka phu lul naw i, sienkhawm hmangaina a min hlan. Aw hmangaina an sang taluo, ka hringhrietna'n a phak lul naw. Ka lawm e. Mi tam tak chu nuhmei nau nei ta hnunga hla sak chawlsan lam an um ta. Amiruokchu nang chu chawlsan loin i icon-a hai dam hin la hung ṭhang nawkin hla sak khawm i la sunzawm pei khawm i va um a. Ieng tin am hma tieng peia lungril i nei am le? nei leiin hung nau nei hnungin Idol-a ei hung ṭhang a, hi ka voi khat ṭhangna a nih. Amiruokchu hla sak hi ti tak ema tun nuhmei nau nei hnung khawm ni inla, eini ei thaw chun ei hnuoia mi ṭhalaihai tam tak ei kei suok thei ding a ni leiin chu chu leia hi tukuma Idol ei thaw hi kei khawm ka lo hung ṭhang ṭawk ṭawk a nih. Lawm a um a, hma tieng pei kan sakna insang tak kan hlan che. Lawm e. Ka hming chu Hrangkapsang a na, Ardal Lalpa contestant ka nih. I hla sak ding. Ka hla sak ding Lalpa hmangaina ti Pu Solomon Rimai phuok sak ding. Lalpa ṭhat lai reng nei lo, mi suol tak ni zing si hi, hmangaiin ni mi enkawl zing hi ama. Ka suol zie kan hriet zuol po le, hmangaina ka hmu zuol pei. I hmangaina hi a van thuk de. A ropui ngei Lalpa hmangaina chu, keia ding chun ka phu lo a nih. Ka hnuoi le van lawmna chu Lal Krista ka nei hi a nih. Hril thiemin hril hai sienla, ziek thiemin ziek mawl raw se. Lalpa hmangaina ropui tak chu. Ka lawm e. Le, i hming, i group hming, hla sak ding. Ka ngai che Lalpa. Ka ngai che Lalpa maw. Thiem taka sak dingin sakna kan hlan che. Aw Lalpa, i ṭhang naw chun nun a kim thei naw. Hi khawvel ri zo vung lai malangin kan ngai hla. Khawvel mawina ka ta dingin an mawi zo naw. Ka Lal nunnem, ka ngai em che. Ka ngai che, aw ka ngai che Lalpa. I ṭhang naw chun ka hringnun a kim thei naw. Sakhi a dang char a, vadung tui a chak angin ka hringnunin a ngai che Lalpa. I hming le maw, i hla sak ding le i group hming. Ka hming chu Gospel Rinmawia, bang hla hung sak ding chu Damna Famkim a nia. A Pu Thangleiruta. Lalpa kan ṭhat lei le fel lei khawm ni lovin, i hmangaina le thilthawtheina i suklang zing hlak. Suolin lo innghatsan hlak lang che khawm, Lalpa nang chun i mi hnawt zui pei hlak. Damna famkim neitu ka pan theina ding chun, Lalpa natnahai khawm mi pe la. I ta dingin ka hring theina dingin, Lalpa kal chawi dan min chuktir pei rawh. Ka lawm e. Loretta maw? Aw, i hming tlun suok le i hla sak ding le i group hming hril pek rawh. Ka hming chu Loretta Ramtharmawi. Chun ka group hming Thanglian group. Chun ka hla sak ding hi Ka ngaina che. Chun ka serial number 54, 54. Hringnun hi ka dawn changin lungngaina sumpui a zing. Tlemna thlipui hung hrangin ka hringnun a sukbuoi hlak. Ka hnung ka hma ka enin suolin an mi bawm zing hlak. Lalpa nang ṭhangpui vartu ka ngai, ka ngai ngei che. Aw ka ngai ka Lal Isu, ṭhangpuitu nang i nih. Ka hnuoi beiseina hai lo tlawn sien khawm, beiseina thar mi siem pekin mi chel zing la aw. A chun hadam hring khawvel hi aw, hmang pei ka ti. Ka lawm e. I hming, i hla sak ding le i group hming hung hril rawh. Margaret Lalrinmawi. Ka hming chu Margaret Lalrinmawi. I hla sak ding kha? Ka hla sak ding Lalpa remruotna. Ka Lalpa rorelna a thu reng ka nei naw. Thuneina chang ka tum hi ka buoina a nih. Ti lo zawng thil hung tlungin beidawngin kan rum. Ka Lalpa remruotna chu ka hriet thiem ngai si naw. Lalpa i remruotna le rorelna hai chu ka chunga i thu angin tlung pei lem raw se. I kuoma inthawkin thil ṭha kan hmu si chun, thil ṭha lo khawm kan hmu ve naw ding am a nih? Ka hming chu Jennifer Malsawmkim a na, ka hla hung sak Van Thang Sulu, Reverend Thangluai, Taisen. Vanin tuipui ral tieng aw, hla taka inhmang zawng dingin, mi suol sika thi dingin, van lel nau ngei an hung tir a, aw, mi danga thei an um naw maw? Aw, hlimin lawm rawh, ka hla inring. Inhmangna inthuk sien khawm, Paradis-a an hlun ta che. Aw, hla taka hung zawngtu che khan. Ka hming chu Priscilla Lalremsiema a na, Thangngur group ka ni a, ka hla hung sak ding chu Cross Hlu Tak. A saw ral tieng tlanga Cross hlu tak chu a um, tuorna le muolpho tarlangna chu. Ka ta ding chu Cross chu ngainat um tak a nih, mi suol dingin mi ṭha tak a thi si. Chu Cross chu pawmin chel tlat ka ti. Thlafam dairil ka chang hma khat chu, inthla lovin chel nghet zing ka ta. Lallukhum hlu chu la chang ka ti. Ka lawm ie. Ka hming chu Lalhmingmawi a na. Ka group chu Ardala a nia, ka hla sak ding chu Beiseina Hring. Lalpa, nangin ngun takin mi en a, ka hnung tieng le ka hma tieng khawm Lalpa, i mi inhuol vel a. Ka ngaituona le beiseina khawm Lalpa, keima a hin nanga hriet naw hrim a um nawh. Ka beiseina, ka hnemna le ka nghatna Lalpa, hnuoia hin lukham bangna ding ka lo zawng ve a. Sienkhawm ka hmu zo naw, beidongna chau a lo ni. Beiseina hring Lal Isu, ka nun chawlna i nih. Hming chu Joseph Lalbiaklian Zote. Ka group chu Ardala. Sak ding chu ka ta. Khawm tho ka ta, ka Pa kuom tieng chun feng ka ti, a hmaa sungpuia a zing. Hmangaitu dang ka hmu zo naw khawvela hin, ka Pa naw chu ka doral maw. Suolin mi hmangsan lang khawm, a ṭhatna chu i ngai naw, insira ka zawng nawk chun naw, zar zo nawk ka ti. Ka lawm e. I hming i mi hril thei ding am? Aw, ka hming chu Joseph Lalthianghlim Zote. Hi hma hin competition hai lo ṭhang ta hlak hrim hrim am? Ṭhang chu ka ṭhang ta. Vision-a top 20 kan, top 20 chen ka kai phak. Ana chu participant ka top 20 zo kan. Lawm reng reng, i huoisen takin hi vawisun khawm i mi suk a. Ka hming chu Zonta Zoparmawi a nia, Thangngur group-a inthoka hung suok ka nia, chun ka serial number hi 50 a nih. Hmangaina Mak ti hla hung sak ka tih. Hmangaina mak rimawi tak chu kei mi suol sandamna inhmang hnunga mi hung zawng ta. Mit varna ka hmu ta. Hmangaina mak min chuktirtu, ka ṭina sukbotu. Hmangaina mak a hung inlang, ka ring ṭan tir khawmin. Ka lawm e. Hello. Welcome, welcome. I hming le, i hla sak ding le, i group hming hril rawh aw. Ka hming chu Deborah Lalchawimawi. Thangler group ka nia, ka hla sak ding chu Ka Tling Naw. Ready hun hun ei sak thei aw. Thlaraua chun mitdel ka nih, khawvel mawina ka chen laiin, hmangai Lalpan mit varna a mi pek a. zie chu hril seng a ni naw. Ka tling naw, Sandamtu Lalpa ta dingin ka tling naw. Sienkhawm sandam ka lo ni ta, tling lo ni lang khawm, ama inpakin zai hla rem tang ka ti. Ka lawm e. Ka hming chu Rebecca Lallawmkim a nih a, Thangler group-a mi ka nih. Malsawm Ropui ti hla hung sak ka tih. Malsawm ropui hung sur a ti, hmangaina thutiem a nih. Van insanga sandamtu chun hun chu hung suk thar a tih. Malsawm ropui hai, malsawm ropui ei ngai. A malchotu hin ei lo dawng, ropui hung sur dingin ei ngen. Ka lawm e. Ieng hla am i hung sak ding? Sandam ka ni ti hla ning a tih. Ieng group? Ardala group. Ka hming chu Joseph Darokung. Ardala group representative ṭha tak ka nih. Thiem taka sak ding, sakna ka ring na se. Thlatu Adam bawsietna leiin chatuona thi ding ka lo ni ta. Sienkhawm ka Lal Krista thina leiin chatuona hringna famkim ka lo nei ta. Hallelujah, oh hallelujah. Sandam ka ni Lalpa ka va lawm ngei. Hallelujah, oh hallelujah. Sandam ka ni Lalpa ka va lawm ngei. Vawisun October ni 24, 2021 audition round chu zo theiin ei hei um a, contestant le judge hai po po chunga khan lawmthu ei hei hril a, thlirtu mipui hai po po in rengin mangṭha.